Bu Mercedes E sınıfı atölyemize geldiğinde, arabanın bir tarafı önemli ölçüde azalmıştır. Araç sahibi park ettikten sonra yükseklikte düştü ve hava süspansiyon sistemleri normal çalışıyor. Önce tüm hava asılı sistemini test ediyoruz. Hava basıncını kontrol et. Hava yolu ve çeşitli parçaların durumu. Hatanın nedeni hava sisteminde sızıntı sorunu olduğu tespit edildi. Bakım sırasında hasarlı parçaları değiştiriyoruz ve hava geçirmez testler ve yüksek kalibrasyon. Onarım tamamlandıktan sonra araç normal yüksekliğe geri geliyor. Hava asılı sistemi istikrarlı.